Thank you. Ayo. Coba tuunanga, sawa tikeh galang to, udah tuun lo. Pasang lo di pemuana. Duur lah kaja, duur lah kaja, eh. Nah, ini lihat pang tuun, sawa tuun malu tuh. Ah, buka sama kibaran, mata wadah sampingan gitu. Sampun luar biasa, nyarengin indik perkara, upakara, gumanti untuk merta tari, saja kangen lanang istri, dari tempat merta guna, lanang istri sami sampun prasida nyarengin, gumanti upakara prasida mamargi, ketepulan luhur margi, kalau sekarang dulu, seraganya, kalau boleh tugas itu, angklung, dan kami kalau tentang mata ayah itu, untuk keseimbangan, pemekas, kelama kita, lanang istri, kalau keluarga besar. Mang Beja, nyatat puput iriki, ring Sentra, Regu 4, nitenin upacara ring Macantika, Regu 3, nitenin upacara ring Bu Sonia lanang istri. Mangkin dados sampun nggih. Regu 3 lan Regu 4 niki dados sampun budal niki, nglantur kena upacara. Semua. Dugas menak lingsir lan masegah niki kakurnian Ida Lunas meneng niki nggih. Sané polih menak lingsir, dugas menak lingsir lan masegah niki kakurnian Ida Lunas meneng niki, sampunang budal.